Ang lalaking hindi inuumaga. Yes, yo. Aramon tanawan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay ba mga tugang ang Mega Force Patrol. Primerong bareta sa pagkaaga, news kaya sabay po si Alan Mario. Sa DCGB, always number one, always at your service. Good morning, Pading Alan, ang latest dyan. Buhian mo. Thank you so much, Panay. Good morning. Dapat naman vigilante ang publiko sa mga nangyayaring kalamidad mo niyan. Lalo ang linog. Yan ang resolusyon na tigapasar ni City Councilor Attorney Bots Lucila parte sa kampanya kan city government na public awareness. Dahil kung maramdaman o kaya base digdi sa resolution number 17-0158 series of 2025 bigahagad sa interong mga office concern kan gobyerno asin mga barangay napakusugon ang disaster preparedness and response measures para in kaso dahil tamang bigagad may mangyari, permi kitang preparado. Manonotaran ang linog mo niyan, sunod-sunod na nangyayari, mga makusugon sa ibang lugar na pwede man mangyari, digdi sa lokalidad. Kaya mas maray ng perming preparado. Kaya yun yan ang napagiramdom base sa resolusyon. Asin iyan katawan manin kopya ang iba-ibang mga office concern kan gobyerno, pati na mga barangay, parte kan kampanya sa public awareness sa mga nangyayari sa tuya digdi sa palibot at iniyan approve kan sanggunian palunsod kasuhapon sa regular na sesyon. Ayun. Okay, yan good. Yan ba rin ang pagkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Padingal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, tabi kay Busing Leonito Gaviria. Oy, Busing, sabi pala ni Ma'am Brenda, pwedeng-pwede ang lalaki na magsabay duman sa practice sa production number nin baile. Yan, ha? Pwede na tabi, Busing, ha? Kaya matibay kami na buro baile, ha? Matibay ka po minaburo baile. Imbitado ka po dyan alas 9 sa practice digdi sa DCGB, ha? Mataram ko matibay ka man minaunad-unad. Matibay ka, Busing, minaunad-unad magbaili. Kaya imbitado ka tabi, pwedeng o iapunan ko tabi sa mga seniors pala. Baka gusto din magsabay sa dance number, sabi ni Ma'am Brenda. Sa mga matibay mina hikul-hikul ang lubot. Matibay mina hikul-hikul ang lubot. Siguro ba si Angel Musta sa pag binabayli? Yun ang gana. Siguro si Angel minabayli. Imbitado po kamo dyan na 9 o'clock. Mahalatig din si Ma'am Brenda. Ma-practice po kamo. Igwa po kamo ki magayon no na. Igwa kamong magayon no na production number. Yan. Ade, regalon kamo ka ni Ma'am Brenda. Pag kamo nakasabay tabi sa tuyang production number. Pero gigibuhon tabi ang Seniors Day, tabi itong suhandog pa sa salamat kan DCGB sa aga pong alauna yan. Ma-practice ko niya. Ali, imagine kung gura no kamo katibay magbayli, totoo mo tulo so step. Practice ngon yan, sagang performance. Practice ngon yan, saga po mga tugang ang performance. Kaya tabi ka mo pinaapudan tabi ka mo mga tugang na magkaigwa tabi ki arog ka na sa mga matibay magbayli dyan. Manayali sa gimba, mata ka na. O, sinabi ko na kay Ma'am Su, ngaran mo, kay po ang katabi dyan, na mag-practice. Ikaw pa kung matibay minabayling nailing basta so iba dyan, bumig di sana ka mo. Tabi si Dr. Tan, baka gusto tabi nindo na mag-bayli, madam, chat ko daw si Dr. Tan, baka purog ba itong ade, baka gusto magpuro practice lang, magburbayli, ade, mag-unad-unad kilobot. Bueno, nasa linya. Dahil seryoso po alas 9 dyan ang practice. Hindi po sa DCGB. Namig di po kamo So totoo magbaili ha.
Karen Ala, my report. Good morning, Karen. Nangako man ang manyamento kan Bicol University na sasagutin ninda ang pagpabulong sa mga estudyanteng naapektaran kan insidenteng pagpaasukan color snow kan uminaging Diyo Hataw. Base sa napagkasunduan kan Diyo Crisis Management, DRRM atin mga Vice President, sinabing handa man ini makapagtauning tabang atin pinansyal asin sa presenteng nag-uusad ang tabang na NVP Henry bilang suporta kan universidad sa pag-recover kan mga estudyante sa nasyaring insidente. Mantan sa pag-follow up kan DCGB News kay Dr. Rene Bautista, ang Communication Relation Officer kan Eskwelahan, sinabing limitado muna ang pagparatao kan eskwelanin mga harawang napayag sa insidente. Sa pagsabing nakatutok na muna ini sa pagsuporta danan sa unidad sa pangangaipukan mga naapektaran nindang mga estudyante. Mantang inasigurahan man kan eskwelahan na nasa proseso naman ang eskwelahan sa pag-investigar kan kada anggulo kan insidente bilang due process bago magparapaluwas ng komento asin payag sa media asin publiko. Kumbaga dito, Henry, day mo ng mga conclusion at eskwelahan sa kung sisay ang talagang may pinaka-responsibilidad. Mientras tanto, nagpayag na ng official ang DIO na ma-establishin inining task force technical group panganing magsagibo ng komprehensibong assessment sa nangyari asin mako ang parte ninda itong kasimbagan kung sisay an may kapanagutan dikti. Iyan ang report, Karen Ala. Thank you. Salamat, Karen, sa report. Wala pang reaksyon ng BIO regarding duman sa incidenting ito. Kaya makuampasinda, magkakaigwa patabi sinda ki, ano nga po yan, ki investigation. Ano nangyari man ang gaduman sa smoke na ito na ikina problema ni nagkakapira tabi na mga persona. Number 1, always. Hindi po, mga estudyanteng nagsabay duman tabi sa Hataw. Yan po ang mga bareta. DCGP, Baretang Bareta. Nasa linyaman si Angel Mostaza. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan sabay. Tata ko ang sample kang baraylihan. Matibay ka ba kami nabayli? Wari, ba ko pa waring senyor, di ba? Ito na ako kasabay. Dabang hikol-hikol kan sa imong piad. Daiman. Kaya nga ni bilibon sa imo si Ma'am Brenda. Bilibon sa imo si Ma'am Brenda kung paano kami na ang kugara dong height mong iyang araw ka ang katibay mi na hikol-hikol. Di ba? Di ako nabibisi ni Cole. Mas matibay ito. Ayan. Anyway, sige, go. Sa Mapong Bareta, arestado na kan kapulisan kan Legazpi City. Ang sarong nahampang o sarong lalaking nahampang sa kasong acts of lasciviousness. Sa report kan Hepatura, nadakop ang suspect sa barangay 18, Cabangan West, kung sa impignibid ini, bilang si alias Don, 89 anyos, may agom, kung sa ang operasyon ang ginibo basado naman sa ipinaluwas na mandamiento de arresto, na ipinaluwas kan korte para sa kasong acts of lasciviousness, kung sa ina may pagrekomendar na piyansang 36,000 pesos. Ipinasabot man dito yan sa suspect ang sa iyang derecho asin na ipinararam ini sa medical legal. Asin sa presente nasa kustudyo ng Legazpi City Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Matang pigahalat man ang commitment order kay ini para formal man na ibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology. Yan dito na ang mga storya pa hari sa luwas Angel Mostaza, DCGB. Salamat, Angel, sa report. Ngunya na aga. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mientras tanto, uy, madali unang oras. Adi, paano nga? Adi ka man nakapong ki iyo man nga dali. Adi ka ba dyan nakapong ki atap? Aramon tayo ng mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Marty La Cruz, kumusta pa rin ang latest dyan sa Lado Nacional? Good morning, Vicky. Good morning sa mga tamang-tama. I-headlines ko niyan, liderato ng Kamara de Representantes, hinagad sa mga barangay sa bilog ng nasyon, nabantayan ang mga proyekto ng DPWH sa kanya-kanyang mga lugar. Aha. DPWH nawili sa flood control
Kaya napabayaan ang school building project sigon sa DepEd. Ay pangyari sa tuminira naman sa DepEd tuminira naman Kaya ang plano, so pondo, itataon nila sa 2026 sa lokal na gobyerno, AFP, hindi nila sa pribadong sektor. Ayun, Senador Ping Be Lacson, happy. Happy. Mondo sa ibong. Okay. Senador Ping Lacson, balik Blue Ribbon Chairman, kay Senate President Tito Soto III. Sabi sa November 10 pagbelto sa sesyon, maasumir giraray. Mandatory face mask, dahil pagkaipuan sigon sa DOH, apisar kan flu season. Pag ako ni Center Waste Construction President Lawrence Lupiano, na nagdonar siya sa kampanya ni Senador Escudero, nagpusol sa COMELEC na imbestigaran ang contractor donation. Para tokdo, soldado sa Police, tinawarin honor ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang 2025 Outstanding Filipinos. Kampanya kontra sa trangkasong, tiglan sarnaman kan DOH, mantang dami bidding asin sa buwatan dahil na makakalusot sa ilarom kan bagong government procurement law sigon sa Malacanang. Representative Lele de Lima kinundinar ang pambabaril sa sarong broadcaster sa Albay. DOTR handa na sa ONDAS 2025 mantang full alert status ibabaw ito campaign fee sa maabot na ONDAS. Alright, so sa PBB ang mga headlines na pagkaaga ato dyan Kampiwise Enterprises. Hanapon sa namin Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oras ng English City. Basta radyo, PY sa niya, ang 24/7 konektado kung maski daing load. Tama. News Base, inipos si Marnila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige daw. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Ngunyan pong aldaw na ini. Di, yan pa mga balik si Ping Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chair. Napanood daw ba di? Ano daw ang mga pangyayari sa tuyang dipisilon man na ining mga issue tangon yan kung seryoson mo garo kakalinto raong kapirme diba o di aramon ta sa mga maabot na kumusta ang resulta kaiyan tabi mga tugang na Blue Ribbon Committee na pinapanginutan ni Senador Ping Lacson papanginutan giraray ni Senador Ping Lacson. Hello, good morning. Hello po, good morning po sa inyo. Good morning, Tabi Dan. Yes po. Yes, sir. On air ka, Tabi, sa tuyang programa. Go ahead na sa latest forecast po. Yes po, ito na po yung latest update na ating ngayong Miyerkules, October 22, 2025. Igwa po kitang binabatayan na low pressure area at ito ay namataan sa layo 370 kilometers north-northeast ng Kitbayat, Batanes. At ito ay possible na kayo kung sa North Luzon. At possible din pa yung ng feeling area of responsibility by Friday morning. Ayon po ito pang low pressure area kaya wala naman pong so early so yung malim sa Southwest Valley sa Agat Pacifico na nakaka-apekto sa eastern section ng Luzon, Visayas at ICZ na nakaka-apekto sa Mindanao. Dahil po dito sa easterlies, kung kabikulan, epekto natin na generally weather condition po tayo, maliban na lamang po sa mga isolated mga kaburan at po ang agwat ng temperatura, possible po umabot ng 25 to 33 degrees Celsius. Ang araw po ay sumikat ng 5:36 ng umaga at ito ay lulubog ng 5:22 ng hapon. Instant time 5:30 a.m. At yan lang latest galing dito sa weather forecast na baba sa Southern Luzon ako si Dan Trayo, Pantay Marinada. Opo, daan mga makapiktas sa tuyo itong maraot na panahon na sa mga itbayat harayo man? Harayo lang po. So, yung mas na itong pig-monitor dahil iba, maski sa luwas kampar. Ayun, okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Salamat po. Okay, thank you so much, mga tugang Dan Triunfante sa latest forecast in the morning. What's going on? Aramon tanawan mga latest na mga pangyari
What's going on? Diyan po mga tugang sa palibot. Kasabay si Chief Reporter Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Yes, so Bibi, matinaaga sa mga parantabay. Ini na naman, problema na naman sa Bibi. Mataklag na naman ang buhok mukaning tada sa payaw. Sa may problema, ang mga konsumidores ng tubig, gikan sa Kamalig Water District, sa Kamalig na ang water source nagahali sa barangay Kirangay. Ini matapos bandang alauna kaso hapon, nabigla si Water District Manager Jody Opiano dahilan sa dakulan mga reklamong nakaanto sa saya gikan sa mga konsumidores nagsasabing mation ngayaan bulos kan tubig dangan maluyahuno na ang nagtagdo. Pinatrace kan Water District Manager kung saan ang problema sagkod na nabulaga ang mga sinuko niya mga tao digdi sa area kan bypass road sakop kan barangay Kirangay na discovery igwanin mga nagsasagibo ng drilling operation kan mga daga tapos mga konkreto na tinampong kan bypass road kabalik. Ano pangyari? Ngunyan? Ngunyan, sa initial na pagpapaimbestigar, natugbok na kan drilling, so agihan kan tubig na nagsusupply duman sa water reservoir. Ay, sus, kung pangyari sa Mauraro. Dahil nagpaisi sa water district. Dahil nagpaisi sa lokal na gobyerno base sa follow up niya to kay Mayor Caloy Baldo kung iniisi kan lokal na gobyerno. Wara mandaan uminagi sa saya na nagkuha ki permit. Wara ki papel, wara nag-approach. Ano ba yan? Basta sana para dapat ini ipaabot niya to sa DPWH. So, mga gilid kan bypass road, krito bagayan. Tapos may sidewalk. Iyon drilling sabi Bibi, hindi po nagpaisi sa inda o dahi. Tapos sa kaisi nagpaisi ini, na dahi bistadong kumpanya na ang pinagtatrabaho, nagtatalbong nin mga kable, internet dahi ini. Internet? Unian mabigla ka, Bibi. Takan nag-imbestigar mismo ang manager kan Water District. Ang mga nakahuro niya, dahil man sinda nagkakasinabutan. Sa mga singkit, Bibi. Mga singkit, pagkatapos ang nagluluwas ang imot, mga kalingking. Kalingking? So dahil nagkasirabot siguro sa ang litagarig sa Ralbidan. Yan. Nako. Ano yan nakalaog digdi na yun na nagtatrabaho. Ano ba yan? Yun na nagkakontrata na digdi. Anong klaseng telco da Jimmy yan? At kaipuan ki investigasyon ini. Anong klase iyan? Inako. Di ko sabihin, nagubog taksin na kilinya ki communication. Aram kan daga? Sa iraram da kan daga. Tugbok ka ng tugbok. Tinamaan. Ano ba? Mga sagod, pun kasod, sinara na. Ay sinara so water reservoir. May magbubulos pa man ko ta kidiit. Saan matindi, Bibi. Habang nagdi-drilling palan ini. Makaskasong da high-tech ang gamit. Madalion ang pagluhot na nagagamit nin chemical. Nya pa paano? Pampalamoy. Ang palumoy tapos pang patagas. Nya pa. Ang gagamit na chemical pampalamoy buda pampatagas. Pang patagas kan daga. Tapos na drilling na baga. May corruption taasan ng tubig. Mga talasayunon ang mga high-tech. Pagkatapos, madali yun siya na tumagas na may chemical na ang pinaghalo. Niya madalagan sa tubig. Niya paano na Tama ka dyan. Tumakainom ka ito. Dahil man yung abiso sa Water District. Dahil nga ni nagpaisi. Tama ka dyan. Iyon yan i-imbestigaran niya tungon yan. Sain kuminoanin kusog nin buot. Yan. Sain nakalaog ang mga ining mga singkit na nagluluwas ang imot kalingking. Pipi.
Pilipinas baga ini. Okay. Di, ano, say na dahali, Jimmy, so direksyon kan pag ano po ang term na ginamit mo? Drilling. Pag-drill, kan daga, nabubog ka ninda kikable, haling sindang third o paligaspi o haling ligaspi, pasiring sa third? Bago pasiring digdi sa kuan. Pasintro kang ginabatan? Ako, O kang kamalig? nahiling ko ini actually, mga tarong simana, nang pagkuna ko kayo, patrabaho kan DPWH. Oo. Ta may mga piglalubong sindang, hindi ko na nung klaseng mga piglalubong nagari mga tubo-tubo. Oo. Dahil man ako nagpipinsar, sa tugod ng kaso hapon, iyon na iniso na kuha niya itong informasyon. Baka kung ano ng klase niya o dyan ng mga Yan nga. optic nerve na may koneksyonan sa konsain, baka yun ang mamonitor sa kung pigiribo tadigdi. Baka, Taram. ang minimum aniniro-hiro kan sa to yung mga lakaw-lakaw digdi, monitor na sa what you call. Oo. Kaya nga Sa central kuaninda. dapat may investigaran yan. Oo. Baka fiber optic yan pigilubong dyan. Taw. Sabi rin nulad. Baka linya mananggad yan pero baka sa gobyerno ang Jimmy, kung dapat ko klarado yan, napapara mo ng lokal na gobyerno, araw ka natugbok sa tubig. Walang tubig. Yan pag-repair lamang, ikaw sindang obligasyon na i-repair yan? At nga ning Ikaw nagduman sino man da sa opisina ni Manager Opiano. Nagduman? Kundi dahil man sila nagkakaintindihan. Si Manager Opiano niya, kung Chinese mo, ay kuman nga kayan Kung kuta na, deki Chinese yan sa kamalig na pwede mag-interpreter? may tautod, may interpreter guide English to English. Oo. Dahil man mamumuya ka ni Water District ta. Natural, kinahayo din na yan. Tinagbok. Kung baga igwasin ng gadget na maray, natanay na monitor na may tubo dyan. Sindaman ang pigmamarakmakan kan mga consumer naman na ang pangyari, pagkumaninda ano ba yan? pagkumaninda negligence. Oo. Kunyan, Dapat ayuso din na. Sa bagay, Jimmy, garigo ang kikaaraman tungkol yan. Pero dapat, trabaho din ang kitultol. Iyon sa trabaho hon yan ta BBB. Ano masasabi ka ni kan DPWH? Aram inininda o dahita? Struktura, ang pigluluho. Yan ninahiling ko na iniman ang gadyan sa mga gilid kan bypass road. Ay, nako. Tapos, taon-taon si Mayor Caloy Baldo, pagka si Manager Judy Opiano, siyempre, kay puan ni ma-restaurar tulos ng tubig, kay puan. Dapat lang. Paano? Nini may chemical, paano ito mahali? Iyan ang mga mahiwaso na hapot. Niya paano? So, may nakainom na kayo ito ka tubig. Paano Kuha na? na ni naggamit kayo ito sa pangluto-luto. Paano na? Oo. Ay, susko. Yan ang nakulang kahaputan ta BBB. Nakunda iki nag-aging proseso ini sa lokal na gobyerno dahil ki-permit. So, dapat mag-intervenir digdi talagang lokal na gobyerno. Yes. Ikaduwa, easy sa barangay o daib. Tanay man ini manigaran, ma-easy ni kan sa barangay. Nahiling ninda. Nanggad. Igwa dyan. Ngunyan, sa lado naman kan water district, parin ini ma-restore. Yes. O yan tabi bibian saro sa problema. Saro pa natata. Magagalon, ano, G? Naglalaog Giro nagsiyot ang paghangos ko ngunya na aga. Natata naglalaog digdi sa satuya. Oo. Mga kuana. Tanaram tayo sa an pig-iriwalan tabaga sa West Philippine Sea. Okay. Pero ang point ko dyan, Jimmy, dahil lamang kinag-irahay tulos kang linya kang tubig pungo na tugbok ang kasapon, dapat ito ma-restore. Basta sabi ni Manager Opiano na naintindihan da niya kidiit. Yaan mo sa nangaya, magakuha na sa nangayaan. Magano? Magalinaw ang tubig. Ay, giri. Okay, sige, dahil na. Sige. I-send ko sa mo. Dapat trabaho ninda yan. Ay, tanto, Jimmy, pagliwanag, agihan mo kung itong natugbok nila, may nag-aayos na. Dahil pa, tabanggi na nga ni Kasubanggi, iyo pa sa problema, nag-komunikar si Manager Judy Opiano. Kuwan. Oo.
Ano ba yan? Ay, Mayor. Oo. Pagkatapos ko kan report, i-send ko sa imo Okay. ang color kan tubig. Sige. Out na muna ako ta BBP tapos yun yung tatrabaho tangon niya digdi sa sunod na programa sa anhapot o kaya digdi sa baritang mainit out sa naman. Sa mga presid ako naman sa area. Okay. Okay, so yan ta BBP ang mga dagdag niya itong problema sa palibot. Dahil kitubig, dahil kita sa tubig sa lugan, sa Kirangay, iyo yan tabi ang rason, bako man ang problema sa water district, kundi may nag-intervener na bako tagadigdi sa tuya. Dahil paisip ko na nung internet company ang mga ini. Jimmy nasalita di si Jimmy News. Mamaya, aramon tayan mga tugang i-follow up tang kay Jimmy. Papalap po ni Jimmy yan. Na istoryang yan. Hello, good morning. Hello, amigo. Good morning, amigo. Sigun sa balita ni Jimmy. Oo. Pero ang mga barangay na nasa Kupan, lenin mo mang, no? At ayun na nga niyan. So nagyan ka na barangay. Aram mo, tamang hapot mo, migo. May naragihan na barangay. Dala man naghapot sa barangay kung ano yan. Kakalotin do dyan. Ang linya yan. Tabaka, ang doon ako, migo, fiber optic yan. Manang yan. Sabi ni Ronald na pwede na. Gari partikan baka... ako saling ko, baka government program yan. O ano, baka privado. Pero nataday aram nagparam sa lokal na gobyerno. Yes. Sa nag-aagasin na, migo, sa National Highway. Di ba? Kaya nga bago ka magduto dyan sa... Baka partiyan kan broadband network kan sa tuyang konsisay-sisay, di ba? Kaya nga kakoordinate ka sa barangay. Ang barangay mo, matino ka yan, ano yan. No. Yung bagan simpleng, sa jurisdiction bagan sa At ayun na nga niyan, kung bagay ko silang high-tech na gamit, natugbok sa linya. yan, no? Di ba? Ano sa messenger, Bibe? Oo. May pamamagnuhan nila na may nangyayari. Yes. Oho. Pamigo, so sarap ang ni Jimmy, pag may mga singkit, ano yan? Baka. Okay. Okay. Magbasol kita, tapos na. Yung minuman sana. Okay, salamat. Alright. Yan na, Bibe, sa messenger mo. Okay, sige. Thank you. Ano ba yan? Makarayado, tabi. Tulong kita ka na dahil sa nagkurto siya sa mga aragihan. Hello? VP, good Yeah, morning. morning. What is happening in the land of Kamalig? I do not know, my friend. That's amazing. Kung analisoran ta baga, primero supig ko dal day aram. Nyan. Di ba? Oho. Maski barangay day nakaaram, sabi. Nyan, correct. Ngunyan ini naman na pigdidrill alongside the road. Day araw, Day- wala nakaaram. Mapagalo na. Dahil kita nakakaararama di. So, ano tata nangyayari yan sa Kamalig? Iyan, oho. Aram mo ang problema dyan, VP. Kung sarong aldaw, magimataan mga taga Kamalig, ubus na ang natong sa inda. Salbatana ka. Ako na ulit problema. Paano pag ito magpinangat ka? Sarawayon ka. Good morning, Onon. Pinaulok mo naman akong salbatana ka. Medyo ka. Ay, bantayan nindo yan, ha? Bantayan tabi nindo. Ta magkaruribo kita kaya na. Ay, bantay. Ata, kamo daw. Taba itong hadit ni Joker na. Diyan kan, baka nagka-problema kita. Wala na kitang natong dyan para sa pinangat. Naubos na. Ayun. Hello, good morning. Hello, good morning, Kaduro. Good morning, Kadurat. Alam yun, ano ako kaya sa mo din ka Kano? busy. Siyempre, tama nagapod na iba. Okay. May reklamo? Ha? May reklamo? Wala. Ora man? O good. Tama. Mabati ako dyan sa Sige. mga taga-baybay ka. Sige. Marati sa imo ka ito. Salamat. Si Aring Nabikilyo, si Ote Nabikilyo, si Tony Bang Balonso, tapos suagom niya si Eden. Si Carlito, may brother dyan sa bus trap. Ingat sa biyahe. Opo. Aram ko anniversary ka nindo. Bicol Wire ang kanino. Ayo po. Naghapot ako?
Naghapot po si Henry M. Naghapot po. Ano? Nasanaan? Garo. Hindi naman ang tumang sagura. Sorry na po. Basta ako naghapot. Busungon ka. Ano? Busungon ka. Galing ngayon mato. Matumarunong ka. Ansay mo ngayang kamot ngayon mag-Korean yan, mag-Kororikot yan. Padali natin para matitig di sa imo. Yan. Kala. Sorry po, pwede mag-sorry. Pwede tabi mag-sorry? Okay. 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 Bye-bye. Ay, bye-bye. Sarawayo na. Di man ako naghapot. Di man kihapot ang simbag. One time, ikaw akong kahuron. Nagtanog ang cellphone niya, Ronald. Nagtanog ang cellphone niya. Ay, sabi niya sa kuya, bako man yan mga apod. Yan, mga ads nga niya na nagka-pop up niya. Hiniling ko sana siya. Nag-explain. Ano nga niya ako? Nagkapot ako. Sabi sa kuya, ay wow. Hello. Migo. Good morning. Day pa, Migo, day pa. Wala pa? Basta, yun na yun. Bisa kaya kami ngunyan. Relax lang, maabot yan. 67th anniversary. 6 Maabot mo pag 67th anniversary. Di tapos ang kipiesta pa rin sa Legazpi. Okay. Ngunyan. Na lang. Alatong ko na lang. Alasan mo na sana. Busy. Busy, Migo. Busy. Okay. O, kamusta dyan sa area? Ay, nangyayari. Alam ko na, tugtugan tayo kasi medyo pang-remating aga. Yan. Yan. Magayunon man nagkantay na rin. Ano nga, magayunon maging kanta ini. I will always love you. Di ba? Hello? Yan ang dapat mo niya. Migo? Hello? Yan ang dapat mo niya. You always love. Kaya. Di ba? Ikaw mapista na sa Legazpi. Sa, kung baga, fiesta sa Friday. Fiesta ba sa Friday? May parada. Ano? May parada na sa aga. Igwa. Igwa. Gila-gila. Yeah, igwa. Ano? Pwede mapunan parada. Assignment. Ramonta, assignment. Ipapunta kay Karen. Yo, Karen Saan kita kapista? Di pa makinig-imbitar, Migo? Wala pa man? Wala ko sa dati sana. Pwede. Kaya Karing. Wala kipadre. Di ba? Okay. Kaya Karing sana. Importante, magsirimba kita, ha? Okay. Yeah, okay. Sige, Migo. Salamat. One more time. Remember me. My days that lie ahead, they all go wrong. But tonight, my love. Gari ka man sana Gari ka baga so may ka-holding hands dyan sa Boulevard, nagalakaw ka mo sa Legazpi Boulevard, pasiring ka mo sa Obelisk, ka-holding hands mo siya. Tapos pag di harayo pa, holding hands ka mong doa, lakaw-lakaw ka mong doa. Naka-short nga so kay reba mo, naka-short so kay reba mo. Tapos di matawuhon. Habang nagharanin, pag purawas kang tao, doon sa ibong nasa tanawan mo, si misis mo. Natatanda mo nang sa ibong, ay, si ni. Si misis. Awinda. Sisay nga ang kairiba mo. Ay, hain ako. Sisay ako. O, ikasisay ka. Making love.
Ayun na. Nagkakaigong amnesia ni. Sisay ka, bakit kasama kita? Amin na, hello. Migo. Good morning. Yan ang pinaka-ultimong scapegoat. Pamati ko naman ngunya na aga. Nasa alas sa kong programa. Nawawara ang isip. Paborito ko na nakanta ini pare. Ining kanta ni. Saan kanta ka ining kanta ka ni? Saan kanta ka ini? Always love you. Ha? I will always love you. Oh, Kenny Rogers. Kenny Rogers eh. Kanaki-agi pa siya. Di ba? Oh, ngunyan. Si paring Kenny Bagaan. Paring Kenny. Ang alam ko may pinano, nagkakalot ka ng mga arugan mo niyan. So doon. Say? So doon. Ano? Doon. Okay. Alam mo na? Yeah, doon na yun. Basta pala po ni Jimmy yan. Okay? Doon, communication. Latasun takang salbatana ka dyan. Welcome to. Okay. Adi pa kuinan mo, tanahiling ko, may bagong opisina din sa Legazpi yan. Okay. Okay. Tayo gani nagkakalot dyan. Baka iyo. Okay. Alam mo tatawad ha? Okay. Okay, baby, thank you. Sige, Migo. Salamat. Gayo na day. Nasa linya po ang dagdag na report kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning Joshua. Good morning. Morning. Good morning sa mga parantabay. Sa Anong song mo sa iya? Ano po? Anong song mo sa iya? Kunyan kami. Ano? OPM sana kami. Ano? OPM. OPM? Oo. Talaga? Ano ito? Magpakailanman. Magpakailanman? Oo. Sa kay Charo Santos? Na, ano nga title ka? So, nalingon ko lugutuno ka na magpakailanman. So kay Charo, ito ang team song nindo? Pato man, di ba man? Ay ba man? Pag ito? Pag senior? Nya nung gari pangaki-aki pa? So, rocksteady sana. Ano? Rocksteady. Rocksteady? Oo. Aywa, anong kanta na kan Rocksteady? Magpakailanman. Magpakailanman. Iyo ano? Yun, tapang aki-aki pa yan. Iyo man ang dali. Actually, na ko ituom yan. Ika para isip ko. Dahil ko nagsabi sa lyrics na. Rocksteady pala. Oo. Okay. Anong mensahe mo sa kanya? Happy lang. Di ka ba magsusorry? Kaya nga din nakalog, tabi ng durang. Ano? Kaya nga din nakalog, tabi ng durang. We'll keep you wearing your wedding ring when I'm gone. Go! Yes, biti. Kaya ni matawan pa ni na magkakanugo asin sufficienteng panahon ang mga estudyante na makapagpahingalo siring man ang administrasyon kan Bicol University na makapagpreparar sa aga na sanata di ring sa 23 aldaw ni Huwebes ma-resume kaya mapadagos ang klase asin ang continuation man kan BU Olympics sa Bicol University. Hilingan ni Tadi Di Henry matapos mangyari ang insidente na pagkadismayo ka nagkaperang mga estudyante matapos ang nangyaring problema sa nagkaperang mga estudyante, nagkaproblema sa pagangos dahil duman Di Henry sa ginamit na smoke effects sa pagkakondusir kan sa indang Liu Hataw na Liu Hataw na iniditi Henry sarap ko tayo ni sa taon-taon na pinagkakabangan kada igwan ni Liu Olympics kailan ta magiging ni paghilingon sa rabay bumaray ni ang mga estudyante o di sa day tigilao man na pagkakataon nagkaigwan ni siring detong insidente kung kaya kasood pa
nagkaigwanin na suspension of classes as in cancellation kad the Olympics as in sagtod nyo na aldaw pahingalo pa sinda study ni Henry base sa nangyaring resulta kan series of meetings kan University Crisis Management Committee, University Disaster Risk Reduction and Management Committee, hearing man kan University Athletic Board as in kan mga deans as in directors dapat oriyon ng study ni Henry na pa-resume ang klase sa gatos na level as in gatos na college o kaya unit sa aga Thursday, October 23, 2025. Mantang itong mga pagkondosir ng mga kawat as in mga sports activities iyo na magpapadagos man October 23 hanggang October 25, 2025. Ang adjustment na initabi ni Henry, iyo ang tangani ng makapagpahingalo pa sa mga estudyante, siring man, makapagkondisir ng paglilinig as in may preparar ng matanos itong DU Sports Complex ngunyan na aldaw para masiguro ang safety, cleanliness, kaya kalinigan as in ang readiness ka na venue bago magpadagos ka na University Olympics 2025. Sa ngunyan, sa December, padagos man, giraray na nakatutok ang dito University duman sa mga estudyante na nagka-hospital dahil sa breathing problems matapos itong nangyari ito sabi dito Henry. Pero sa ngunyan, paluway-luway na nag-adjust na mananiento ka na skulahan bantay nakabantay duman sa mga apektadong estudyante nag-preparar man as in sa aga na sa natabi ni Henry ma-resume ang Sarawak as in ang klase Thursday yan, October 23. Yan. Okay. Ayan, tabi ni Henry na dagdag niya itong Amin mo, Joshua, kung saan pinakalso pampanito, so smoke? Smoke kaan mo yan. Makailuwas din yan sa kuhaan sa investigasyon. Maraman. Sa bagay, pag dahil naluwas naman sa investigasyon, aputon mo na sa nasindayo. Roger. Okay? Ito pa lang siya pinagamit pag, alambawa, may gender reveal ng magaling candidate. May ano? Sa mga gender reveal o kaya ibang party. Gender reveal? Oo. Sa mga gender reveal baga. Mula sa ibang mga party. Arag bang kayo so pinagamit. Kundi, dati pinaputok ito kan mga nagpabarayli na tipon sa baba. Sino nagpaputok? So, ang advice sa mga students ang mapaputok after kan hataw. Ay, nako. Naisabay sa hataw. Na, tapos? Kunyan, habang naghahataw, may nagpurtok ng ato, nagbabaylit sa mga estudyante sa Henry. So ato, nag-maintain duman sa lower ground. Hanggang kahaban, nalangap ka ibang mga estudyante. Ay, nako. Ano pala yung gamit sa, pareho kan sa gender reveal? Mula sa ibang mga party. Alibaw nga ako, ma-reveal na nga ako. Kung ano talaga nga ang pagkatawo ko, igwa kiarog ka na smoke? Ngayon si Henry M. may revelasyon ko niya na aldaw. Pag maano, may smoke pala, arog ka? Naku ngayon, bako man talaga ngayon ako arog ngayon ako kaini. Tama. Tama. Awa kasing bagkag si Roberto. Gari ba kasi Rostum Padilla ka ito kanyaon sa kwan? Duman sa ano ito? Sa bahay ni Kuya. Aro ka ng gender reveal? Iba man. So baby, yan na di. So sa baby. Sa baby, maraman ang gender. Maraman kung ano ang aki mo. Lalaki o babae. Okay. Sige. Sige. Ayun, sabi Ate Henry, yan ang dagdag na storya, maluway-luway na ito pa. Kapagalan magpahingalo. Gusto Pino, dito City. Salamat Joshua sa report. Dali dyan sa lawas. Gender reveal mo. Iba mo niyang pag-interpret mo na. Mga tugang ang mga balita, susunod na. Magalipas lang po ng ilang patalastas.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras, alas 6:04 po, nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Miyerkules, mga tugang headlines kan mga darakulang bareta. Broadcaster na si Noel Belien Samar, biktima nin pambabadil sa Ginubatan Albay, Gadana. Pagbugtak ng X-ray machines sa laboratory services sa PGA Managed Hospital, pinagtututukan ni Governor Noel Rosal. Sa lado nasyonal, liderato kan Kamara de Representantes, hinagad sa mga barangay sa bilog na nasyon, nabantayan ang proyekto kan DPWH sa kanya-kanyang lugar. DPWH nawili sa flood control kaya napabayaan ang mga school buildings project sigon sa DepEd. Sa ibang nasyon, Japan, nag-ilihir nin kainot-inuting babaeng Premier Ministro o Prime Minister. Business news, supply nin burak sa bagyo para sa undas, supisyente apesar kan mga nakaaging bagyo. Health news, lead exposure daing safe level sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal, binawian po nin buhay ang broadcaster na si Noel Belien Samar Kasudma. Kinumpirmar ni Special Investigation Task Group o SITG spokesperson Police Major Maria Luisa Tino ang informasyon pasado alas 2 pagkahapon. Kaso hapon, si Samar, 54 anyos, biktima nin pambabadil. Manta nagabiyahe gamit ang sayang motorsiklo sa Marlica Highway kan Ginubatan Albay kung saan nagsapanin apat na gunshot wounds. Tulo sining dinalagan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, alaga daing naging critical ang kondisyon. Mientras tanto, ipinagmanduman ni PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. sa Special Investigation Task Group na magkaigwan in hararom na investigasyon sa nasabing krimen. Pinagtututukan ngunya ni Albay Governor Noel Rosal ang pagbugtak ng mga X-ray machines as in laboratory services sa gabos ng mga hospital na nasa lindong kan pagmamanihar kan gobyerno probinsyal kan Albay. Tinawanindo ni Rosal na ang lakdang na ini dahil na kaipuhan na panagumastos ang mga pasyente para sa transportasyon pasiring sa mga ospital na nag-opreser kan sa indang serbisyo. Dagdag pa niya na magkatabang ini tanganing mas mapakusog ang programang pansalod na pinag-opreser kan PGA Managed Hospital. Sa ngunyan, nasa 5 na ang PGA Managed Hospital na may X-ray as in laboratory services. Kaibahan ang Dr. Lorenzo Ziga Memorial Hospital, Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, Pantaw District Hospital, Pio Duran Memorial District Hospital, as in ang Rapu-Rapu District Hospital. Bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas, nasa linya ang report ni Al Armario. Uya po ang detalye. Tarabangan,
Asin higos ang bottom line kan ordinansang tigibilog mo niyan kan sanggunian palunsod na nagsusugo sa mga barangay na linigan sa indang mga line kanal asin tatakbason ang mga sanga na nakakaulang lalo na sa mga gilid kan tinampo kung may kalamidad, bagyo man o baha. Iyan ang pigatawan doon ni City Councilor Attorney Butch Lucila sa plano kan syudad na gumibon ng ordinansa para at least may regular man na augmentation ang syudad para sa paglilinig kan mga barangay. May comment ang ibang pagiriba sa konseho na feeling minda garo pigpapasa na ang trabaho kan City Engineering Office as in DPWH sa mga barangay. Alagad, bago man ang gustong sabihin kani, kundi yaw manggaray ang pagtarabangan asin koordinasyon sa mga departamentong ini kan gobyerno ani sa barangay. Alagad kung mga sadit man sa ng problema, nakaya naman kan barangay dahil napagalaton ang City Engineering on DPWH, kundi sinda na mismo ang ordinansa tig-bubusol na ini ni City Councilor Botosila sin City Councilor Charlton Lahara para at least may legal na kwarta man na may tatabang ang syudad, 20,000 man sana para sa panguris na kan mga maglilinig dyan sa barangay. Alagad ang bottom line, iyo mangyaray ang pagtatarabangan entre kan barangay asin kan mga departamento di gobyerno lalo na ang City Engineering asin ang DPWH. Alarmario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, balikan tapuan istorya ni Jimmy Nasalita. Ali dyan sa luwas. Jim, good morning Jim. Naputol si Jimmy. Mientras tanto, mga tugang, dumang kita sa istorya ni Karen Ala. Mga quarry operators na may show cause order asin nakapagkumple kan mga requisitos posibleng makabalik na sa operasyon. Uya po ang report. Igtatan siyang 20 mga quarry operators na may show cause order ang makakapagpadagos na sa operasyon anuman sa mga aldaw na ini matapos nang makapagkumplikan mga pinagahagad sa indang requisitos at dokumentos kan gobyerno provincial kan Albay sa mismong pakipaghuron kan DCGB News kay Provincial Administrator Raul Rosal. Kumpirmadong puga-puga na ang iba sa pag-comply duda sumitir kan mga kakulangan na dokumentos na pinagharagad sa mga ini. So iba, nanotaran mismo kan DCGB News na may mga ipigpaparasa ng mga papeles na may ebidensyang may ninagan ng mga marker as in signages sa indang quarry area. Ang iba, sinabing nakakabarayad na kan mga menor na penalidad sa indang violasyon. Mantang lininaw ni Rosal na makakapagpadagos na ang mga nasa 53 na mga operator na may show cause order sa oras na makumpleto ninda ang mga dapat na makumpletong requisito sa pagkwari, automatiko, pipirmahan na kan Administrador Provincial ang resumption order kan mga ini. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, dagdag na report hali sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Bibi, mga tugang yaon mismo ang DCGB News bigdi sa bypass road ang direksyon pasiring digdi from Barangay Kirangay, linakaw niya to pasiring digdi sa main highway sa Barangay Ilawod ang gilid kan tinampo kung going kang Ginobatan, right, left side kan tinampo gabos ini may mga kudal-kudal na putong pagkatapos mga sinakong mga baybay ta rinuluho ta bibi an gilid ng gadkan konkretong tinampo na kung saan pigahiling niya to ang rarom ka ni haros patuhod samantalang igwanin mga ilinubong na dahil masabutan na bakuman kabli ini gari kulor puti na gari braso kadakula na siguro koronektado ini sa irarom kan daga
na iyo ang pinagsasabi na gamit pasilidad ini para sa internet company na dahil pa ma-identify kung anong kumpanya ini na luminaog digdi sa teritoryong ini na nagresulta para matugbok so nabulabog itong sa water source digdi sa barangay Kirangay na iyon kausa kunata taigwanin problema ang mga konsumidores kan tubig na konektado sa Kamalig Water District dahilan ta maation asin maluyahuno na ang bulos kan tubig pasiring sa mga konsumidores asin sigun sa manager kan Water District tuyo na ninda na dahil na talaga pipa bulos sa mga konsumidores ng tubig dahilan ta napagaraman na iguanin chemical na pinagagamit para sa pagluho asin pagpatagas kaining mga linuho na simento natural ini taruluho an tinampong dahil masabutan sa kung ano ang pinakakatuyuhan kini na an aligasyon iyo ang mga dayuhan na mga singkit ang nag-operate kini sa mga gilid kan tinampo digdi sa bypass road sa Banwaan kan Kamaligan bagay ini dapat na maikonektar o maipaisi sa DPWH Second Engineering District dahil ta sakop ninda ang lugar na ini na pinag-i-excavate kana mga ekipahe kanday pa maintindihan na kumpanyang luminaog digdi sa Banwaan kan Kamalig dayo ang nakadistroso sa pasilidad kan Kamalig Water District. Abangan na ni Bapang Development Follow-up kan DCGB News tungkol sa bagay na ini. Jimmy na salita, DCGB News. Mientras tanto, Register Anywhere program kan Commission on Election pwedeng gibuhon sa Comelec Legazpi. Angel Mostaza ang may darakan detalye. Ang mga nag-ieskwela sa Legazpi, mga nagtatrabaho as ang iba pang yaon sa syudad ang pwedeng mag-aprobetsar kan Register Anywhere program kan Commission on Election. Ini ang ipinaliwanag ni Commission on Election Albay, al Provincial Director Attorney Maria Aurea Bunaw, makalis na kana Lunes, formal na nga buksan gararay ang pagpaparehistro. Sa pagkipag-urong kan DCGB News ni Sky Bunaw, ang rap ang gibo sa mga capital cities sa kada probinsya, kung saan ipigtaong ehemplo kaini na kung may sarong personang taga-tawi-tawi na yaon sa Legazpi pinagaklase, alagad gustong magparehistro para makaboto sa iyang pinagalian na lugar, ano gigibuhon sa nakaini magpasirin sa third floor kan Ayala Mosque para makapagparehistro, magpare-activate, mapasalida ng apelyedo, correction of entries sin iba pa. Ang registrasyon para sa Register Anywhere program kan Comelec, ang pwedeng gibuhon Lunes sa Sabado, kay bana ang malinis, alas 8 ng pagkaaga, sagod alas 5 ng hapon. Mga lagat na barata, Angel Mostaza, DCGB News. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 ng aga, PNP Bicol, as in Presidential Task Force on Media Security, nagkaigwanin case conference para paghururunan ang mga estratehiya as in update sa nangyaring pambabadil sa broadcaster na si Noel Samar. Joshua Bino sa detalye. Ang pag-atake sa sarong journalist, pag-atake man sa demokrasya, parte ini kan mensaheng ipinaluwas kan Philippine National Police o PNP Bicol sa irarom kan liderato ni Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. Pay kidaraman ini sa nangyaring pagtagadaan kan radio person o kan sarong media personality si Mr. Noel Samar matapos ining pagbabadilon kan uminaging aldaw sa munisipyo kan Binubatan, Albay. Katakod kay ni nagpaabot naman ni pakikidumamay ang lado kan mga kapulisan digdi sa Bicol sa nabayaan ng mga pamilya barkada kaining nasabi ng biktima. Apuera kay ni pinagsiguro man kan PNP Bicol na ang Special Investigation Task Force kaya SITG Samar iuan palagos ang pagtrabaho para mahanap ang hustisya para sa nasabi ng biktima. Kasod ma, nagkaigwan ng case conference na pinag-preside ni Police Colonel Rito L. Andaya kasabay ang mga personahe ng Presidential Task Force on Media Security at sinipapang mga concerned unit. Pinagkurunan dito ang mga update, estratehiya at progreso sa nagpadagos na investigasyon nga na may kinaraman sa nangyaring pamabadil kay Samar
tayo ang duminawit man kan sa iyang buhay. Sa hunyan, parte ka na pahayag ka na Police Regional Office 5, palago sindang matabang para man sa giraray mamantinir ang press freedom asin maprotektaran ang iba pa mga miyembros kan media dito sa rehiyon. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGP. Mientras tanto, may dagdag ba na istorya si Jomar Bien, koryador kan Bukis, arestado sa Malilipot, Albay. May Bukis pala ng waiting ko niya. Ready? Oya po ang report. Inarestar kan mga miyembros kan Tabaco PNP kasudma ang sarong koryador digdi sa Banwaan kan Malilipot. Inihuli sa aligasyon na instead na sa STL ini mag-ingreso sa Bukis pala ini nag-iingreso kan sa iyang koleksyon. Sa impormasyon na ipinaluwas kan Malilipot PNP, sa indang sinabi na alas 10:30 kasudma nagkaigosinda nin monitoring asin na diskubre ninda na ining si alias Jake, 49 anyos, soltero, residente kan barang 4 Basud, barangay 4 Malilipot, Albay, ang nagpapataya digdi sa may parte kan barangay 3 asin kan sa indaining rikisuon o rikisahon, nagluluwas na ang mga gamit niya pala sa pagpapataya iyuan daiman para duman sa STL kundi para sa Bukis na sa iyang pag-iingresuhan. Huli kay ni tulos ni dining inarestar asin kasudma pinagpreparar na ang kasong pagbalga sa Republic Act 9287 o ang Act increasing the penalties for illegal number games, amending certain provision of Presidential Decree 1602. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 21 makalipas ang alas 6 ng morning. Magbabalik po ang GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces.
Pag 1:30 nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5 asin Provincial Government of Albay sa paagi kan Provincial Agriculture Office sa Forum 1. Hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, 1:00 nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, 1:00 nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, 1:00 nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB, Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Hatod sa indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture, Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Herprint by HMA Trading Corporation, Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi, Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:27 po nin pag-aaga. Padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Sa likod po kan makusog na pangapudan kan publiko para sa paninimbagan. Nangako si Senador Bam Aquino na dahil siya mapundo sa investigasyon may kinaraman sa mga anomalya sa mga flood control projects. Kasabay kan pigasabing dapat mapadusahan ang mga responsable na maibalik ang sala na paggamit ng pondo kan publiko. Sigon kay Aquino, pinagranihan siya
Ninsarong airport shuttle bus driver sa iyang biyahe kanuminaging aldaw sa Naga City na naghagad sa iya na ipagpadagos ang investigasyon may kinaraman sa maanumaliyang flood control projects, may kinaraman sa bilyon-bilyon pesos na pundukan gobyerno. Sinabi ni Aquino na nasa kamot kan gobyerno ang bulangon niyan asin dapat ining maghiro susog sa ebidensya asin ihampang sa dapat na mapanimbag ang nasa likod kan sinabi ng mga anomalya. Ipinagtawanin punto ni Aquino na marhay na pamasko ini para sa publiko kung may masasampahanin kaso asin igwanin makukulong. Apera digdi sa pagsasampanin kaso dapat manalabanan ang mga imbelto sa sinabi ng problema asin anomalya. Sigon kay Aquino na dapat siguruhon kan gobyerno ang pagbawi sa mga pundong nawaldas asin maipasunod ang sistematikong reforma na padagos ng mahali ang mga korupsyon asin iba pang katayuran sa sistema nin pagbabudget. Kanuminaging Hulyo nagpasar si Aquino din sarong resolusyon na nangapudan sa Senado na investigahan ang mga flood control projects kan gobyerno. Ipinagsulong man kan senador ang pagpasar kan sa iyang Senate Bill 13-0 o ang Philippine National Budget Blockchain Act na sa iyang ipinag-esplikar bilang sarong makapangyarihan asin tamang sangkap para labanan ang korupsyon sa gobyerno sa paggamit nin mga pangnasyonal na budget kaini. Natuyuhan kan sinabi ng propestong lakdang ni Aquino na ibugtak sa blockchain ang pangnasyonal na budget o pangnasyonal na budget para mapakusog ang transparency asin accountability asin matawanan nindalan ang mga namanuaan na mahiling kung sa napapaduman asin paano pinagagamit ang buwis na sa indang pinagpagalan. Tinawan po nindo ni House Speaker Faustino D. III ang importansya kan responsibilidad asin trabaho kan mga barangay para makurtar ang korupsyon lalo na ang mga proyektong pang-infrastruktura sa iyang pag-atender sa liga ng mga barangay sa Congress sa World Trade Center sa Pasay City. Hinagad ni D sa mga opisyal kan barangay na ramon ang mga proyekto o programa kan Department of Public Works and Highways sa lambang distrito. Sigon kay D, dakul ang papel kan mga barangay tanganing mabantayan ang implementasyon kan mga proyekto kan DPWH sa indang nasasakupan para masiguro na standard ang mga ini asin day mawaldas ang kwarta kan na mamanuan. Paliwanag ni Dean ang pagpasar sa national budget initial na lakdang sana asin kasunod kay ni ang maigpit na pagbantay sa mga proyekto kan gobyerno sa lambang komunidad na pinagtagamahan nin pondo. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang dahil sa kadakol na mga proyekto kan DPWH sa construction in classrooms. 22 na classroom sana ang nagibo kan ahensya gikan sa target na 40,000 kan Marcos administration. Inan sinabi ni DepEd Secretary Sani Angara sa ambush interview sa Malacanang matapos magatinder sa sarong aktibidad. Sigon kay Angara, garing nawili ang DPWH sa flood control projects asin naigilid ang pagpapatindog din mga classrooms na saro sa mga prioridad kan Marcos administration. Sigon kay Angara, nakapangihinayang dahil ang classrooms na kaipuhan kan nasyon tanganing mapakusog ang kaaraman asin kalidad kang edukasyon sa nasyon asin masigurong nasa marhay ang kondisyon sa pag-aadal ang milyon-milyon na estudyante. Sangon yan sigon kay Angara, 800 na classrooms ang nakapending asin maabot man sa sobra sa 150,000 ang kaipuhan na classroom kang DepEd sa bilog na nasyon kaya duda siyang makakamtan ang target kan kun umalaom sana ang sarong ahensya. Tiwala si Angara na sangunyan si Secretary Vince Dizon na ang Secretary kan DPWH mapaparikas ang construction nin mga classroom sa nasyon. Garantisado ng mabelta si Senate Pro Tempore Pampilo Lacson bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee sigon kay Senate President Vicente Soto III.
magiging opisyal ang pagbalik ni Lacson sa nasabing komite sa pagbelta kan sesyon sa Nobyembre 10. Sinabi ni Soto na tinangro sa ibang senador ang nasabing komite, alagad half-hearted ang mga ini, apera sa okupado man sa kanya-kanyang komite. Magigiromdoman na nagdimiter si Lacson bilang Blue Ribbon Chair matapos ipahayag ka nagkapirang kairibang senador ang pagdududa sa pigigibong investigasyon may kinaraman sa manomaliyang flood control projects. Day pakaipuhan ang pagpapautob nin mandatory face mask apisar kan flu season sigon sa Department of Health spokesperson Albert Domingo. Inang kasimbagan ni Domingo matapos sa puton kung susundan kan Metro Manila asin ang mga pagtaraning na lugar sa Quezon Province na nagpautob nin mandatory face mask dahil sa pagitasing kaso din abo, sipon, pneumonia asin iba pang flu-like illnesses. Sigon sa DOH, pigoogin din ang numero kan mga pasyenteng na ospital asin an occupancy kan mga intensive care units bilang basihan kan posibleng pagpapautob kan face mask Monday. Nag-ako si Centerways Construction President Lawrence Lubiano na nagdonar siya sa kampanya ni Senador Chis Escudero kan taon 2022 na nagbusol sa Commission on Election o COMELEC na investigaran ang donasyon sa kandidato kan mga nakaaging eleksyon. Paliwanag ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na day pwedeng magkonduk ang COMELEC ninda ang kaso serarom kang Statement of Contribution and Expenditures o SOSE law. Alagad ginibo ninda ini para sa mga eleksyon kan taon 2022 asin 2025. Sigon pa kay Garcia, day mababa sa 24 contractors ang posibleng nagtaonin donasyon sa mga kandidato kan eleksyon 2025. Iluluwas man kan COMELEC ang listahan kan mga kontraktor asin kandidato kapag nakumpirmar na kan Department of Public Works and Highways. Tinawanin doon o tinawan po in honra ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang 2025 Outstanding Filipinos ang apat na paratoklo, tulong soldado sa sintulong pulis na napili kan Metro Foundation sa ginibong seremonya sa Malacanang. Tinawanin doon ni medalyon o tinawanin Medallion of Excellence ang mga awardees base sa indang naging ambag sa sosyedad sa luwas kan sa indang profesyon. Kaibahan sa mga tinawanin honra sina Police Master Sergeant Ivan Velasco, Police Major Elmira Relox, Police Colonel Frederick Obar, UI Juan Onro Man Anthony Turalya, Philippine Navy Colonel Ricky Canatoy, Philippine Army Colonel Joel Fonteveros, Philippine Army Noel Sardinas, Armando Perfecto Mulin, Mylin Oy, asin Angelo Merck Walag. Ang pagtaon in honra sa 10 outstanding Filipino taon-taon, pigibo kan Metrobank Foundation sa mga paratugdo, pulis at soldados na nakagibo nin dakulang impact sa sosyedad. Lambang awardee nagpahiling man nin dedikasyon asin integridad sa serbisyo publiko asin nagtaon nin inspirasyon sa lambang Filipino. Magbabalik mga tugang iba pang mga bareta makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite
Street, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:40 nin pag-aaga, padagos kitang unyan sa mga bareta. Sa luwas ka nasyon, duman po sa Japan, nailihir bilang bagong Premier Ministro o Prime Minister kan Japan, si Sanay Takaichi, sa pong 64 anyos na babae. Si Takaichi ang kainot-inuting babaeng Premier o Prime Minister na nailihir sa Japan. May kabilugan na 237 na boto hali sa powerful lower house, asin 125 man na boto sa upper house bilang leader kang ruling Liberal Democratic Party o LDP. Siya man ang pang-apat na Prime Minister na nailihir sa laong nin 5 taon kung sain ang mga sinundan niya iyo an atab na natapos ang termino dahil sa babang ratings asin mga pigahampang na eskandalo. Nang panginingunyan sa dakulang agyat sa ekonomiya laban sa ekonomiya kan Japan asin apera paduman ang relasyon kan Japan sa ibang nasyon araw kan South Korea asin China. Nagpugol naman ini nagkape ng ministerial role sa irarom kaito kan dipuntong Premier Ministro Shinzo Abe mantang piglaoman na magkakaigwanin inidesignar na bagong gabinete si Takaichi. Bareta sa negosyo. Apesar po ka nakaaging bagyo na ruminaot sa mga tanuman in Burak sa Benguet, mantinidong dakol asin sufisyente ang supply in Burak para sa maabot na undas. Siniguro kan flower vendor asin supplier na dahil magukulang asin pwedeng masubra pangani ang supply in Burak para sa November 1 and 2. Dagdag pa niya na maski may mga nadanyaran na tanuman in Burak ang mga nakaaging bagyo, bako apektado ang isusupply panindang Burak sa Bulacan, Pangasinan, asin Cagayan. Halang man ngunyan ang demand kan mga Burak sa public market para sa mga sunflower, siring man sa ang presyo sa mga rosas na nasa 80 sagod 400 pesos depende sa pidaso asin Malaysian mumps na nasa 100 hanggang 150 pesos.
Health News. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Lead is toxic as in daing safe level ng lead exposure sigon sa mga eksperto. At akot kini nagpaluwas din ang mga health experts din mga importanteng impormasyon kung paano makakapekta sa sarong individual ang lead. Sigon sa World Health Organization o WHO, may long-term impacts ang lead exposure. Iniyo ang mga minasunod: stroke, decreased IQ and cognitive performance, ischemic disease, fetal development problems, din pagkagadan. Tinawanin doon ka mga eksperto sa salud na ang pagbabawal o ban sa lead paint and ang pinakang epektibong pagi para mapreventaran ang lead exposure. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Mientras tanto, Dan Triunfantes sa detalye kang kamugtakan kang panahon, hali sa Pag-asa. Yes po, ito na po yung latest update na ating ngayong Miyerkules, October 22, 2025. Igwa po kitang binabantayan na low pressure area at ito ay namataan sa layo 370 kilometers north-northeast ng Kitbayat, Batanes. At ito ay possible na kayo kung direct effect sa North Luzon. Possible din pa removal ng feeling area of responsibility by Friday morning. Ayun po ito pang low pressure area kaya wala naman pong direct effect. So, release po yung malis sa balos malis sa Agat Pacifica na nakaka-affecto sa eastern section ng Luzon, Visayas at ITCJ na nakaka-affecto sa Mindanao. Dahil po dito sa easterlies, kung kabikulan, effect po natin na generally weather condition po tayo, hindi ka na lamang po sa mga isolated paboran at po ang agwat ng temperatura, possible po umabot ng 25 to 33 degrees Celsius. Ang araw po ay sumikat ng 5:36 ng umaga at ito ay lulubog ng 5:22 ng hapon. Instant time 5:30 a.m. Yan lang latest kanin dito sa weather forecast na pag sa Southern Luzon. Ako si Dan Triunfante Marina. Salamat Dan sa report. Mga tugang iyang pandetalye kan GB News Express. Nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katuwang dyan si Jenny Balyaran at si Angel Musta o kaya si Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB. Asin Legazpi Port District Fiesta. Maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Gigibuhon sa Ayala Malls, Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berses. Pag-alauna-imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagi kan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches. Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon. Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay. Asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve. Kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon. Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month. Kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health. Asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AIX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB.
Ang DZGB, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture, Regional Office Number 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Herprint by HMA Trading Corporation, Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay, Asinong Beach Shop, located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls, Legazpi, Bicol Agri-Aco Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Nagdadangog ka mo sa DCGB, kaiba si Henry M. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service.
Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sa Bayaning Protection Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lutein protection kangatay. Hindi po may Silimarin na hali sa herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid, saro po yan antioxidant na nakapagkataon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o daig, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Bueno, o di dyan na alas 9 tabi, sa mga tatao na dyan magbaile na mga seniors, naghahanap si Ma'am Brenda, baka kamo interesado na magbaile, may bibilogong kaya si Ma'am Brenda na nag-reproduction number. Kaya sa mga interesado po dyan, may practice po diding alas 9, ma-perform po kamo sa agang alauna. Uyugon mo yan. Ma-practice ko yan. Sagang performance. O saro pa, inapudan ko man sa mga matibay po magkanta na mga seniors. Igwa kita kipigaapod na nga sing alike. Gari ba so sounds alike something? Gari so kaya sa aga pong alauna nin hapon, iyan po ang saro sa mga gigibuhon ta. So mga matibay po dyan na magkanta na nga. Ang boses kapareho nga ni Imelda Papin. Yan ha. Ang boses nga kapareho ni Bing Rodrigo. Bidbid mo Ronald? Ngaya Jose Marichan ang boses. Mga rokan gari so uyan baga so sa igabagay diyan baga sa mga TV baga ko mga pareho ang boses. Yan mga rokan gari sing alike o sounds alike something. O, baka po igwa ka mo diyan talent na ang boses nindo kapareho kan mga singers tabi dumumang kamo sa sa Ayala Malls. Pero tabi senior dapat, ha? Dapat tabi senior, tabi ang kaipuhan mi. Mga seniors tabi, dahil pwede ang aki pa. Hello? Yeah, morning. Dahil na mag-alukwahan, singalay. Ika pa di, anong kwan mo? Mga gurang na baga pare. Na kaya nga, ika, may kadekang kaparehong boses? Isus ko. Ako nga na pare, sa edad kong ini, ang mga kaboses ko, air supply, Buda Bigis. Ano? Ah? Ano ba yan? Dahil mo nga ninaabot so... Ano? Dahil mo nga ninaabot so kantang ko yan. Sorry. Maraming winasak na tahanan. Sarawayon ka. Gero, grabe na. Gero, inabot mo man gayon dyan. So, tatawa na sana magkanta. Okay. So kaya sana? Gero. Nata, papakantahon mo si Madam, Dr. Eve? Iyo. Okay. Kaya man pala. O sige, dahil mga problema yan. Basta totoo, magkanta na senior. Yo. Okay. O sige. Noted ang sa imong suggestion. Okay, ang pade. Okay. Kasi saan ka boses mo? Matt Monroe. Engelbert Humperdinck. Aran ko ng paborito mo. So, bako si Tom Jones, lain mo ka boses? Dahil, maloya. Oo. So, ang kakantong ko pala, so, How I Love You. Wow, the best yan The best ka okay. Ako ang kantong ko iba, ma-release me. Si Engelbert Humperdinck, tama? Saga ng alaw na saga sa Ayala Malls. Yo. Sa alauna? Sa aga, 1 o'clock. May trabaho. Ay, sabat, mareklamuhon ka. Sige. Mareklamuhon na salbatana ini. Sige. Basta pa de. Basta, taso tataw sa na magkala. Yeah, okay. Pwede. Magdara sindang -1 o magdarang sa diring gitara. Yan. Magdarang -1. Mga gentra.
Okay. Sige. Bye-bye. Magdara po kamo kay -1. Pamahawan sa morning hit. Magdara kamong -1 o kaya sa diri pong gitara. Or yung may- Suga kamong talent sa pagkanta to diyan na. Saga po yan ha. Hapon. Yan pong advice ni Ma'am Brenda. Storyang may init. Pamahawan sa morning hit. Jimmy, good morning Jim. Yes, Kipi. Kapadagosan ini ka na po na niya itong istorya. Ang problema sa tubig, digdi sa Kirangay, sa Lugan, in other part pang barangay. Dahilan ka itong proyekto na manungod sa internet. Fiber optic mananggad. Yaon digdi si Kapitan Ermil Grahirita kan na barangay Kirangay. Digdi sa area niya, igwanin mga linuho mananggad na mga porsyon kan tinampo, nasakop kan na bypass road. Aram mo niya to, kung ini, na investor na ini, na nagtataralbong nin mga fiber optic daan, gari-term digdi, kung ano nagpaisi ini, igwasyanin mga nakakaputan na papel, ano ang pagkaram niya, purabir nagpuon an operasyon na ini, kan mga dayuhan tabi, kinonfirmar ni Manager Jody na yumananggad, saan mga may alingkway kay ni, so pinalingking, iyuman digdi kay Kapitan Kap. Good morning sa ibong na linya si Pipi Henry sa angkor sa DCGB. Good morning, Kap. Good morning po. Good morning po, Sir Jimmy, and good morning po sa mga nagadangog. Lalo kay Sir Henry. Good morning po. Apo. Kap, yan po na may ideya po kamo kung anong klaseng proyekto na uminagi dyan sa highway na sakupukan sa inyong barangay? Yes po, sir. Kasi po, actually last year pa yun, nahirapan sila kasi itong fiber optic na daw to, optic is maagisinda digdi sa mga barangay road. So yung dating target ninda dadaan sa rice field. So hindi pa ako pumayag. So gumawa sila ng paraan. Sabi ko, kung may way kayo na ibang madadaanan, mas maganda kasi dito hindi pwede dito sa mga barangay road. Tapos dito sa mga rice field kasi maraming maapektuhan. So, ano nga yakap ang maganda? Siguro dito na lang kami dadaan sa bypass road. Sabi ko, hindi na namin yan sa Clau. Supposed to be, pwede naman kami mag-monitor. Pero pag dito kayo dadaan sa may bypass road, dapat po kukuha kayo ng permit sa DPWH and din sa Provincial Engineering Office. So, nung na-issue po to, Sir Henry, bali po kahapon, pumunta sila sa akin na ito nga yung problema. Tapos sabi ko, ano yan, mayroon kayong mga permit. So, mag-provide daw sila kasi may hawak sila. Ngayon, kaninang umaga, pinapunta ko dito, magdala kayo ng mga certification. Ito po, may hawak ako, pinakita ko kay Sir Jimmy, na galing sa Albay 2nd District Engineering Office na may permit sila. And then po, dito sa Provincial Engineering Office, mayroon din silang binigay na permit. So, kaya lang dito sa yung binigay nilang permit, yung permit dito ng engineering, kumuha sila ng date issued is September 9, 2025. Pero base sa nakalagay dito, this permit shall be effective for a period of 16 calendar days counted from the date of issuance. So, ibig sabihin, paso na to. So, kailangan kumuha pa rin sila. Kasi tinignan ko ngayon yung permit na galing sa DPWH, Sir Henry. Okay. So, ibig sabihin po, Kap, nakasecured man sila ki-permit para yan. Kaya lang, ang concern tangon yan, ini po na natugbok yan saro sa main pipeline? Yung pipeline po na water district. Paano daw po ang ma-resolve mas talong madaling panahon? Ang pinaka-issue po ngunyan, ining kawaran ng tubig sa ibang parte kan Kamalig, Albay? Yes po, Sir Henry. Ganito po yon.
Kasubago, nag-usap kami na sabi ko as much as possible dapat matrabaho tulos. Sila naman po ang mag-aayos yan. Tutulong daw sila. Opo. Yung nakakuha. No rin na po Kasi yung no rin na po kapwiling trabahoon yan. Ngayon po, sabi ko, pumunta kayo sa opisina ng Water District. Doon kayo kausapin nyo si Ma'am Judy. Pupunta daw sila, Sir Henry. Opo. Paano po kamo kap nagkaintindihan? Kan mga trabantista, sabi medyo kwanda po ang lingwahe nila. Nahirapan nga ako. Pero mayroon naman po, ikaw naman po, Sir Henry, Interpreter? Okay. Ano po ni? Ano po sinda? Chinese o? Oo. Para po hindi mangamba yung mga tao kasi nakita nila, may nakita ko na iba na yung kulay yung tubig, Sir Henry. Ganito po yan, base sa akin, pagtanong-tanong, ano ang nilagay ninyong chemical? Opo. So, yung mga nagdi-drill, sa drilling po yan, nilalagyan po nila Sir Henry ng bentonite clay. Ano po? Bentonite clay. Okay, ano po yan Ang bentonite clay yan, yung parang putik siyang pangpatigas and then pangpadulas. Habang nagdi-drill sila, mayroon nakahalo doon na bentonite clay. Okay. So, ngunyan sabi, Sir Henry, itong bentonite clay ito, kasabay ito sa pag-drill nila, naluho yung pipeline ng Water District. Tinamaan po. So, pumasok doon, siyempre papasok yun sa source ng tubig, nahalo na, nakulay, na siyempre talagang matatakot ka doon sa kuan. Kasi sa pagtanong ko po, talagang bentonite clay daw yun. Nakapasok? Parang Milo na siya. Sumabay po sa tubig, Kap? Suminabay po sa tubig? Suminabay po. Kasi nung naluho yung pipeline ng Water District, doon na siya, nahalo na po yung kulay. Siyempre papasok na yun sa mga tubo. Oo. Napot mo po, Kap, kung toxic ini o ano, may, although very clear na kung yan chemical yan, siyempre may hazard yan. May risk sa tuyang mga kababayan. Ano po ang sabi ninda Kaan? Ano po, Sir Henry? Ikaw po, nahapot mo po kung gurano ka toxic yan o yan na chemical, siyempre, very obviously, kwan po yan, may risky yan sa salud kan sa tuyang, may risk yan sa salud kan sa tuyang mga kababayan kung mainom po yan na tubig. Yes po, Sir Henry. Ganito po yun. Yung ginagamit nila na bentonite clay, yun ang kadalasan ditong ginagawa naman ng yung mga nagdi-drill sa yung papagawa ka ng tubig, magpapa-drill ka. Ganun din, nalaman ko din yan dito na yun ang piga-kuan nila, ginagamit na para hindi maglaklak yung ilalim, yun ang ginagawa nila, yung bentonite clay. Okay, I see. Okay. Sabi nila, wala naman daw yung problema, hindi naman yan toxic sa mga makakainom. So, hantayin lang daw na luminaw yung tubig. Opo. Ano po pala na kwan ini? Company Telco tabi ni Kap? Telco? Ano po ini? Ito po yun, Sir Henry, fiber optic. Fiber optic, ano pa lulubong nila? Linya yan, di ba? Fiber optic, linya komunikasyon yan. Kasi ito po, Sir Henry, Philippines Fiber Optic Cable Network. Yun po ang kumpanya nila. Opo. Ano po ini? Sa gobyerno o sa pribado? Siguro sa pribado to, Sir Henry, kasi malamang dayuhan nga to eh. Basta yun ang sabi nila, makukunik, pag nakunik daw to, lalakas yung signal. Ayun. So, naniwala naman ako kasi yun ang paliwanag sa akin dito na sa PLDT nakakunik sila sa lahat ng mga kwan. Ito ang magsusuporta para lumakas daw ang signal. Opo. Bakit hindi sila humingi bakit hindi po sila nakipag-ugnayan sa Kongkap? Nakipag-horon sa LGU bago mag-agi dyan sa Kamalig area? Nagparam dahil sila sa LGU, tabi? Nagparam na sa imo sa LGU, dahil po nakaparam daw. Anong sabi?
Ito po sa LGU, may nakuha ko kaso yung tinugutan ng LGU Kamalig sa Office of the Municipal Engineer, signed by Architect Sarah Jane Luma. Opo. Mayroon naman silang binigay na no objection. Ang no objection dito, ang nakalagay na barangay, Bypass Road, Kirangay, Suwa, Tumpa Road. Meron po akong nakita kasi humingi nga po ako ng mga certification na kung ano ang may papakita sa akin. Meron na po inisyo dito si Architect Sarah Jane Luma, yung dyan sa Municipal Engineering Office. Nagpaaram. Oo. Nagpaaraman po ito, Sir Henry. Ito, ito po, hawak ko to ngayon. Yeah, okay. Anyway, Kap, ang concern mit tabi dyan, ang pinaka-concern dyan, sumakaskas na pag-restore kan tubig tabi. Tayo yung kay Pon kan mga Kamalingon yan. Opo, Sir Henry, tinawagan ko po nga ito yung itong Philippine Fiber Optic. Pupunta daw sila 8 a.m. siguro nandoon na sila sa opisina ng Water District. Very good. Okay. Kap, salamat pong maray sa pag-facilitate sa bagay nini. Mabuhay po kamo. Yes po, salamat din po Sir Henry sa mga nagdadangog. Huwag kayong mag-alala, ayusin ko to po dito sa aking lugar. Salamat po. Thank you. Jim? Anong purok tabi Kapso water source digday sa Kamarkirangay? Purok dos. Okay, so Purok dos tabi BP. An kuan digday hali sa District Engineering Office kan DPWH an address Philippine Fiber Optic Cable Network Incorporated, Unit 2801 2803 28F, the Podium West Tower, 12 ADB Avenue, Barangay Wakwak, Green Hills, Mandaluyong City, Metro Manila. Subject digging excavation permit, permado ini District Engineer Warren Asortea kan DPWC kan Engineering Kung may District. permit, Jimmy, okay man yan. Kaya lang ang concern talaga, dapat ma-restore sa tubig tulos. Tagay po ang yun ang concern digdi. Kompleto man, may papeles man sa BBP. Yeah, okay. Base digdi sa na-disponer ni Kapitan. Iyon na sana ito. Dumana sana sa tubig. And so safety na pwede na ito mago signal na sana i-interview niya to si manager Judy Opiano. Okay. Yan ta BBP ang sa tuyang pagsoysoy kan istorya na nagbuto kaso hapon digdi sa Kamalig Water District nenda nasusog na yaon digdi na drill so nabulabog so pinagigikanan kan water source digdi sa Puroklos kan Barangay Kirangay Kamaligalbay. Okay. Yan tabi BP kasabay niya to si Kapitan Ermil Graida sa mga paglilinaw. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa alas 7, Gis na ugari nakalampasok yung baray sa alas 7 tang bareta. Anyway, naklaro naman ang issue dyan dapat ma-restore tabi sa tubig na tinamaan kang pag-drill ninda. Salamat kan sa irong pagantaway. Bareta alas 7 po, susunod na. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan